Iran ar de US or hálot zobordós hóraf óigiyoi. Étolla bóliyoré Donald Trump e Middle East or mazé nuclear submarine lamai di félaiyé. Aijja óilde ki 12 Me 2026, din óilde mongolbar. Aijjar information mutafek yián zana zadde, yiántu 2 din age ze sular mazé Irane US ore negotiation goríbolla ze hodún corot asé, é corot ín donor fore Donald Trump becá becí namonzur óiye, even Donald Trump or hókumot. Tóile Iranor torfóttu hoitó sádde ki, añára tuáñrattu gom lade, fosón lade éilla corot diyum néki, añárattu ziín háçe ín diyum de. Tóile yíanor fore Donald Trump e Iranore zobordós warning diya cúru dóijje. Zobordós domki der, tuáñrar uore añára iín loi attack goríyum, eto boro attack goríyum, dhoilla bodhoilla reason dahái dahái. Toi yar fore añára aziya information faidde ki, Donald Trump e Arob decór mazé, Gulf area r mazé nuclear submarine nelai di félaiyé. Tóile nuclear submarine zodi nelai di féladde óile, tóile Iranor uore honó nuclear maribó de né? Yíanor hotá guarantee honikkiye hoi no fare. Nuclear submarine mani eén noó de, é submarine yíanor mazé nuclear táibo. Baáñc somoi dec duniyai dora fán, ze decóre domki der, dec yíanoré norom goríbolla bóliyoré ítara nuclear submarine hoiyóre alada submarine nelai de. Ére honó nuclear no táke. Tóile eilla yó óit fare. Ar edda kúttu Donald Trump e nize baze aziya Fox News or mazé honór fore hoódde ki, Irane añára hoiyé de, Iranor mazé ze hodún uranium enrichment goijjé, ín beggúnoré nelai no fare, tole fori giyói de étolla bóliyoré. Étolla Irane añáre nize baze hoitó sádde ki, tuáñttu zodi uranium ín lagedde óile tuñí nize baze aiyóre uranium ínoré nizo gái. Ín eddúr tolar mazé foijjé de tuáñrar attack or zoriya uranium ínoré añára foijjonto algaiyóre tuwai no fair. Sóiya, Donald Trump e hotá hontú horé giyé. Tóile Irane uziyoré hoiyé hoódde. Mani uranium ziín asé ín tolat foijjé de étolla bóliyoré uranium Donald Trump e aiyóre, uranium ínoré Donald Trump or hókumote aiyóre nize baze Iranottú tulí nizaibólla bóliyoré hoiyé, ín hoitó sádde yá. Tóile ar kissú expert ókkole hoitó sádde ki, US e zodi sádde óile Iranor uore nuclear hátiyar marit fare kiyá, dhoilla bodhoilla reason daháiyoré. Zeén néki yar age 28 February 2026 or mazé ze sular mazé US ar de Israel e attack goijjé Iranor uore, é sular mazé US e reason daháiye de ki, ítara añárar uore attack goríbolla bóliyoré saiyé, étolla bóliyoré añára mari diyí de. Tóile eké fotowá de éilla ekkán reason daháibo, eén hoitó sár. But aijjó foijjonto confirm no, Donald Trump or hókumote ze ekkán submarine di feçáiye, yían loiyóre attack goríbo de yían. Toi añára yían fúnidde, Iranor uore Strait of Hormuz or uore uggúa Ammatta Freedom Project hoiyóre operation launch goríbo. É operation íba becá becí bá dhan óibo, mazil óibo. Iranor uore ammatta attack goríbar high chance asé, eén hoitó sár. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.